ruszył w noc ciemną, głęboką, pojechał za gwiazdą wysoko. Czekam wciąż ze śniadaniem, ze szczypiorkiem, marchewką, rumianą chleba przylepką. Jestem żoną Kacpra, królowa Kacprowa mówiła. Mój mąż był niepodobny do innych. Kotem, psem się nie cieszył, tylko się za gwiazdą śpieszył. Tak szybko, że zapomniał, gdzie sandał, która godzina, choć kasłał jak chora owieczka, pojechał w letnich majteczkach. Jedzie przez wielkie pustynie, zapomniał szalika na szyję. Zanim go uczczą pomnikiem, czekam na niego z szalikiem. Jestem żoną króla Melchiora, królowa Melchiorowa mówiła. Mój mąż myślał wciąż o podróży. Nie spał, oka nie zmrużył. Miał łóżko z kołdrą, poduszką, lecz nie mógł zasnąć w łóżku. Nie pieścił mnie, nie całował. Patrzył w niebo, gwiazdy rachował. Mężu, najdroższy panie, czekam z lekarstwem na spanie. Trzej mędrcy w świat wyruszyli, anioł wieńczy każdemu głowę, ze śniadaniem, szalikiem i tabletką na spanie, do dziś jeszcze czekają królowe.